nos ferchar, ond mae yna ddarlith hanes ar John Elias yn Llangefni am saith. Mae yna nifer ohono ni i'r ddarlith honno. Denzel Mob ddim yn mynd ei gar ei hun i Llangefni. Nos yna, mae'r copia yn fath ag yn un amser ac arfer. Mae gen ni cwestiynion a disgwyl, mwy o fanylion i ddilyn. A wedyn disgwyl nesa, bydd gen ni ysgolsil, un amser ac arfer, a bydd yn osanaeth cyfyn yma hefyd. Dydy bach mae cyfarfod blynyddol yr egod gadw hwnnw mewn cof. Os ydych chi yn America, groeso chi i'r gysylltu Sul America, ond i gofio hwnnw. A hefyd, wrth gwrs, fel oedd Eirin yn deud dydd Sul dwytha, da ni wedi ffarwelio fo Sara Borda Green, sydd ar ei ffordd yn ôl, neu wedi cychwyn yn ôl i Batagonia. Dwi'n siŵr bod ni am ei chofio hi yn newyddiadau hefyd. A ni heddiw, mynd i fod yn meddwl am Iesu Grist a'r daith. Ac yn meddwl lle yn union mae Iesu Grist heddiw. Ond cyn i ni droi at y darlleniad, a dwi'n meddwl bod Iwda yn mynd i ddarllen i Ynys Mainwys. Ti'n edrych yn gwybod, dwi'n siŵr. Da ni yn mynd i ganu caneuon o fawl yn rhyfeddu at ddaioni a eisiau dweud clod i Dduw. O Dduw, ni ddech chi ti. Yn eiriol yn gweddio dros. Felly, da ni'n gofyn dy help di i roed yn calonnau ti, i ymateb i'r hyn da ni'n glywed, mewn diolchgarwch, ac yn yr ddyhead yna i dy nabod di yn well, i dy garu di'n fwy, ac i dy wastanaethu di yn y byd. Felly, sydd yn agos at tyna ni yn agos at dy hun trwy'r ysbryd yma, wrth i ni ofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist yn ceidwad. Amen. Felly, da ni'n mynd i ganu 2 gan ar ôl ei gilydd. Da ni'n sôn ar gyfer yr un gyntaf. Da chi'n nabod y geiriau. Mae Gwennon wedi chwarae trwy hi gyd unwaith, dwi'n meddwl. Ti ddim? Ti wedi gwneud yn barod, os ydych chi'n gwrando. Wedyn, i ddew bo'r gogoniant, mawr bethau a wnaeth, gant carodd a'r hoddodd ei fab dros y caeth. Rhoi syntau ei fywyd yn iawn dros ei bai, a gorodd dorth bywyd i bawb yn ddilai. Clod i ddew, aed trwy'r ddeiar ei lef, clod i ddew, llawenhaid tyrfa gref. O dewch at waredwr, trwy'r mab at y tad, rhowch iddo'r gogoniant, mawr bethau a wnaed. A wedyn, ar ôl honno, mi fyddwn ni'n canu ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn fod y byd. Felly dewch chi'n gofio i ganu.
yr astudiaeth berffaith trwy waed Iesu Grist. Da ni'n diolch bod na ffordd i ni yn yr pechod, yn y methiant, hyd yn oed os ydym ni'n teimlo y gwbl fi galon am yn sefyllfa, da ni'n diolch yn Iesu Grist bod na wahoddiad. Yn Iesu Grist bod na ffordd i ni gael yn glanhau ac yn yr ysbryd glân i gael bywyd newydd. Da ni'n gofyn y byddi di felly yn helpu ni i roi yn hynny mewn ffydd yn llwyr i Iesu Grist. I ni allu llawenhau fel y dyrfa honno yn y nef ac am byth. Arglwydd dangos fwy i ni o pwy ydy Iesu Grist. A helpa ni i ddiolch, i ryfeddu ac i roi yn hynny'n yn llwyr i ti. Mewn mawl. Yn enw Iesu, da ni'n gofyn hyn. Amen. Geiriau gwahanol am tata mewn ieithoedd gwahanol. Okay. Orwa yn Ffrangeg, un. Un arall, cegu. Babai yn Saesneg, da iawn, dau. Aufwiedersehen. Almaeneg, tri. Arrivederci. Idaleg. Arrivederci, 4. Adios, 5. Wel, ti'n gwybod beth? Nes i feddwl hynna, ond dwi'n meddwl mae helo ydy hynna i gyd. Achos nes i drio peidio rhoi cliws gormodol i chi. O, ti yn iawn, mae yna lot fawr iawn o ieithoedd gwahanol yma. So, da ni wedi cael 4. Do? Da ni wedi cael mwy o 4. 5 felly, do? See you later, alligator. Maen nhw'n ddeud yn America, weithio. Sgynnon ni fwy. O, pa iaith di hwnna? Chinese. Da, clyfar iawn, o'n i'm yn gwybod hynny.
Mwy? Jergon. Tai. Ww. Da, dwi'n eitha licio, da ni'n mynd dros y byd i gyd. Dwi'n gweld rhain â chi'n twyllo wan. Nid y faint o ieithoedd mae Google yn wybod yn eisiau fynd. Okay. Mae yna lot o ffyrdd gwahanol o ddeud ta, does, i ffarwelio. Oedden ni'n ffarwelio hefo Sara, sy'n mynd yn ôl i Patagonia, pan wsos yma dwi'n meddwl. A mae o'n rhywbeth da ni'n neud yn aml, dydy'n deud, hwyl fawr, ta. Da ni'n mynd i fod yn edrach heddiw ar Iesu mewn ffordd yn ffarwelio yn deud ta wrth i ddisgyblion. A da ni'n mynd i feddwl pan bo hynny'n bwysig a be yn union mae o'n i ddeud wrthyn ni. A da ni'n mynd i gael yr hanes gan Juda, a mae'r hanes yn dod o lyfr Actau a penod 1. Dyna ti. Mi fydd o fyny ar y sgrin yma mas o ti eisiau. Dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr ysbryd glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groeshoelio, dangosodd ei hyn iddyn nhw dro ar ôl tro a profi tu hwnt i bob amheuaeth ei fod yn byw. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasiad Duw yn ei olygu. Un o'r troion hynny pam oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn: Peidiwch gadael Jerusalem nes byddwch wedi derbyn y rodd mae fy nad wedi addo. Dych chi'n cofio fod fy mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan am bedyddio a dŵr, ond mewn ychydig dyddiau cewch chi bedyddio ar ysbryd glân. Pam oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd, Arglwydd, ai dyma pryd rwyt ti'n mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn alwad dibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd, Duw sy'n penderfynu pethau felly, does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi threfnu, ond bydd yr ysbryd glân yn ddisgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdano i wrth pawb, yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi i fyny i'r awyr o flaen eisiau gaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra oedden nhw'n sesu i'r awyr yn edrych arno'n mynd, yn sydyn, dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei ymyl nhw, a dweud, Chi Galileaid, beth ydych chi'n ei wneud yma yn sesu i'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthoch chi, ond dyrinion yr un fath a gwelwch yn mynd, bydd yn dod yn ôl eto. Felly dyna yr hanes am Iesu yn ffarwelio mewn ffordd hefo i ddisgyblion. Ac yn mynd, oedd o hefo nhw, doedd, ar ôl i atgyfodiad, oedd o wedi bod hefo nhw am 40 diwrnod, a da ni'n clywed heddiw am y digwyddiad pan nath o'i gadael nhw. Ar ôl y diwrnod yna, nath na neb o'r disgyblion allu gweld Iesu, achos oedd o wedi mynd i rhywle. Nathoch chi glywed yn y darlleniad lle nath Iesu fynd? Beca? Ti'n gwybod? Nath Iesu fynd o'i golwg nhw i rwla. Oedd o'n deud yn y darlleniad? Nath o fynd i Fangor? Na. Nath o fynd i mewn i Ogof? Na. Anna? Nath o fynd, da iawn chdi, nath o fynd i fyny i'r nefoedd. Nath na gwmwl i orchuddio fo, a dyma fo mynd i fyny i'r nefoedd. Wan rheswm pam ydyn ni yn gwrando ar yr hanes yma o'r Beibl heddiw ydy, dydd Iau wsos nesa, mi fydd Cristnogion ar draws y byd yn cofio y digwyddiad yma yn y Beibl. Achos mae o'n 40 diwrnod ar ôl y Pasg, dydd Iau dyrchafel, da ni'n ei alw fo yn Gymraeg. Lle da ni'n cofio Iesu yn codi neu'n esgyn i fyny i'r nefoedd. A dwi eisiau ni fod yn meddwl hefo'n gilydd pam bo hyn yn bwysig. Mae'n bwysig achos dydy Iesu ddim o gwmpas i ni weld o heddiw, na di. Da ni'n credu yn Iesu Grist, da ni'n caru Iesu Grist,
ond da ni ddim yn gallu weld o, ond mae'n bwysig i ni wybod lle mae Iesu. Os ydych chi heddiw eisiau gwybod lle mae rhywun, be ydych chi'n neud? Os ydych chi eisiau gwybod lle mae rhywun ydych chi'n nabod, a ydych chi eisiau gwneud yn siŵr bod nhw'n iawn a bod chi eisiau gofyn cwestiwn iddyn nhw, be da ni'n neud? Sorry? Ffonio nhw? Ond bach o broblem, ond na ddim mobile phones yng nghyfnod Iesu Grist. Nag oedd? Felly oedd Iesu eisiau gwneud yn siŵr bod ei ddisgyblion nhw yn gwybod lle oedd o, ac yn gwybod lle oedd o'n mynd. Felly oedd o methu anfon WhatsApp neu text i'r disgyblion yn deud, peidiwch â poeni lads, dwi'n iawn, dwi'n mynd i fynd i'r ola. Oedd o'n gorfod cyfarfod nhw a deud rhywbeth wrthyn nhw, sef be glwson ni yn y darlleniad, ac yna mi oedd y disgyblion i gyd yn gorfod gweld a deall lle oedd Iesu'n mynd. Achos tasa Iesu wedi jyst diflannu, mi fysa nhw i gyd yn crafu pen ac yn meddwl, o lle mae o wan? Nath o farw, nath nhw weld fo ar y groes, nath o godi'n fyw o'r bedd, achos nath i ddisgyblion i gyd i weld o, a cael bwyd efo fo, a siarad efo fo. Tasa Iesu wedi jyst mynd, ella bysa nhw wedi drysu, ella bysa nhw wedi cael panics. Dwi'n gwybod be ydi o pan mae llu a lleicu weithiau yn cuddio mewn llefydd, a dwi'n meddwl, lle maen nhw? Dwi'n cael panics. O'na hanes am dwi'n meddwl, llio neu lleicu oedd un hogan bach yn tŷ Nain y Taid yn Llansannan, ac oedd hi'n cyn mynd i'r ysgol, dwi'n meddwl. Ac oedd pawb arall o teulu ni wedi mynd, ac oedden ni methu ffeindio llio o gwbl, a nathon ni gael panics difrifol. Llio, lle wyt ti? Ac fe o'n i allan ar y stryd ac o'n i'n cychwyn nosi, dim golwg ohoni. Oedd llio yn cuddio tu ôl i'r cyrtans. Gafon ni fraw ofnadwy. Ond dyna sy'n digwydd, os da ni'n gwybod lle mae pobl da ni'n garu, de? Mae Iesu yn gwneud yn siŵr bod ei ddisgyblion o yn gwybod bod o wedi mynd yn ôl at y tad i'r nefoedd. A mae'r darlleniad glwson ni yn deud bod y disgyblion i gyd wedi gweld hyn yn digwydd, bod Iesu wedi cael ei orchuddio gan gwmwl. Wan, yn y Beibl mae cwmwl yn rhywbeth pwysig, achos fel arfer mae cwmwl yn dangos i ni bod Duw, bod presenoldeb Duw yna. Pan mae Duw yn dod ac yn dangos, neu yn dangos rhywbeth arbennig i'w bobl, mae yna gwmwl yn dangos i presenoldeb o. Felly mae cwmwl yn gorchuddio Iesu, a mae o yn cael ei godi i fyny i ddangos bod o wedi mynd yn ôl at Dduw yn y nefoedd. Faint o'na chi sydd yn mwynhau tân gwyllt? Yndach. Heblaw, ti'n mynd licio'r sŵn? Na gwyd. Pan ydych chi'n edrych ar tân gwyllt? Sut ydych chi'n edrych? Lle ma'ch pen chi'n pwyntio? Fyny, achos mae'r tân gwyllt yn yr awyr, dydy. Felly dychmygwch y disgyblion, maen nhw i gyd efo Iesu, mae Iesu'n siarad efo nhw, a mae Iesu yn codi, a maen nhw i gyd, ar Beibl, maen nhw i gyd yn syllu i fyny wrth iddo fo fynd a mynd a mynd, a wedyn mae'r cwmwl yn ei orchuddio fo, a dyn nhw'n methu weld o dim mwy. Be oedd yn digwydd wedyn? Nath yr hanes, nath Juda ddarllan, ddeud rhywbeth wrtho ni am be nath nhw weld wedyn. Yn cofio? Nath na... Tra roedden nhw yn syllu i'r awyr, yn edrych ar Iesu'n mynd, yn sydyn dyma... Wel, ti'n iawn, dau ddyn mewn dillad gwyn, mae o'n ddeud, ond mae siŵr na angylion oedden nhw. A nath yr angylion ddod a deud, pam da chi'n syllu fyny'r awyr? Pam da chi dal yn edrych fyny fel tasa Iesu yn mynd i ddod yn ôl yn syth? Mae di deud, mae'n mynd i fynd. Ond, be nath yr angylion ddeud? Chi Galileaid, be da chi'n ei wneud yma'n syllu'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthi chi, ond yn union yr un fath ag y gwelsoch chi o'n mynd, mi fydd o'n dod nôl eto. Mae Duw isio i ni heddiw wybod lle mae Iesu. Dydy o'n ddim mynd ar goll, dydy o'n mynd cuddio wrtho ni, mae Iesu yn y nefoedd. A mae rhannau eraill o'r Beibl yn deud bod Iesu yn gwneud rhywbeth arbennig yn y nefoedd. Rwan, dwi'n mynd i drio dangos y llun nesaf sallwn i sef. Mae Iesu yn gwneud rhywbeth arbennig yn y nefoedd. Mae'n eistedd ar rhywbeth.
Ydych chi wedi gweld hynna blaen? Be di hwnna? Be ydych chi'n galw hwnna? Ia? Gorsedd. Pwy sy'n cael ista ar gadar fel yna? Anna. Da iawn chdi. Y brenin neu'r frenhines. Dyna ni. Mae'r orsedd dim ond i bobl sydd yn teyrnasu. Tasa chi neu fi yn mynd ac yn trio snicio ag ista fanna, dwi'n siŵr fysa yna filwyr neu plismin yn dod arna ni yn gos ydyn yn mynd, ei, ti'n yn frenin, nac yn frenhines. Ffwrdd chdi? Mae'r orsedd yna mond i rei sydd ar yr orsedd yn teyrnasu hefo awdurdod. Be mae'r Beibl yn ddeitha ni ydi bod Iesu ar ôl yr atgyfodiad wedi mynd fyny i'r nefoedd a bod o'n eistedd ar ei orsedd yn teyrnasu dros y nef a'r ddeiar. A fel nath yr angylion ddeud, mae o'n mynd i ddod yn ôl. Wan, ar yr ochr dde, mae gennym ni lun o'r hen frenhines a pwy sydd bellach yn frenin Charles. Wan, mae'r frenhines nath i farw rhai blynyddoedd yn ôl. Ynddo? Dydy'r frenhines ddim yn teyrnasu dim mwy. Fydd i ddim yn dod yn ôl i deyrnasu chwaith. Charles ydy'r brenin rwan achos na fo sydd yn fyw. Ond mae Iesu Grist yn frenin rwan, a be mae'r hanes yn ddeitha ni ydy, mi fydd Iesu Grist yn dod yn ôl un diwrnod. A mi fydd pawb yn ei weld o, mi fydd o'n teyrnasu, ac mi fydd o'n barnu pob drygioni, a mi fydd o'n casglu i bobl i gyd at ei gilydd i'r nefoedd newydd a'r ddeiar newydd, lle fydd pob peth yn hyfryd, a pob peth drwg wedi mynd am byth. Felly, rwan, pan da ni'n cofio lle mae Iesu, da ni'n cofio bod o fyny yn y nefoedd, bod o ar ei orsedd yn teyrnasu wrth ochr Duw y Tad, ac y bydd o'n dod yn ôl rhyw ddwrnod. Felly, pan oeddech chi a fi yn meddwl am yr geiriau gwahanol, be oedden nhw? Ydych chi'n cofio nhw? Ta-ta, goodbye, adios, see you later alligator. Chi'n cofio nhw? Ond mae rei ohonyn nhw, enghraifft, be oedd Steff ddeud, see you later, yn awgrymu ta-ta, ond gweld chdi wedyn. Dwi'n meddwl bod o'r efo ar yn golygu'r un fath, dydy? Dwi'n mynd rwan o na i weld chdi wedyn. Be oedd Iesu a'r angylion yn egluro wrth ddisgyblion Iesu Grist ydy, yndi mae Iesu wedi mynd, da chi'n mynd i weld o'n gorfforol dim mwy, ond mi fyddwch chi yn ei weld o'r rhyw ddydd. A hwnna di'r gobaith i ni fel Cristnogion hefyd. Does na neb ohono ni wedi gweld Iesu i allu ddisgrifio mo, pa mor dal oedd o, be oedd ei ddillad o, ond da ni yn gallu cael perthynas efo Iesu trwy'r ysbryd glân. A da ni'n gwybod, os da ni'n trystio'n Iesu Grist, y cawn ni i weld o go iawn rhyw ddydd. Gwan ta. Be da ni'n mynd i wneud rwan ydy, achos bod ni o'r hanes yma yn deall bod Iesu wedi mynd i'r nefoedd a bod o'n frenin, bod o'n teyrnasu yn fanna, da ni'n mynd i ganu can sydd yn sôn am Iesu fel brenin pob peth, iawn? Wel, mae yna symudiadau i'r gan yma. Felly, os oes gennych chi anafiadau, gewch chi esgus i eistedd lawr. Ond os da chi'n ffit ag yn heini, os gennych chi ddim esgus wir. Enw y gan yma ydy, os gan i'r sleid nesaf, pwy yw brenin y jungle? Pwy sydd yn gwybod symudiadau'r gan yma? Llio a lleici, ag Anna. Be am i chi'ch tri ddod i'r ffrynt, ta? A gewch chi helpu fi i ddangos i bawb arall beth yw'r symudiadau. Anna, ti eisiau dod hefyd? Ie? Dych chi'n cofio nhw? Iawn. Ti eisiau dod? Neu ti eisiau aros yma? Gyd i aros os ti eisiau? Oce, iawn. Pwy yw brenin y jungle? Da ni'n mynd, achos bod yna fonkeys yn y jungle, dydyn? Iawn? Pwy yw brenin y jungle? Fel la. A ti'n gorfod sŵn iawn? Gyda fo? Na fo. Pwy yw brenin y jungle? Pwy yw brenin y lli? A da ni'n gwneud bubble, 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 fel tasa ni'n mynd o dan y dŵr, iawn? Pwy yw brenin y jungle? Pwy yw brenin y lli? Bubble, bubble, bubble. Pwy yw brenin y byd mawr, crwn, a phwy yw brenin i? Ie? Os da fwy symudiadau na hynna? Megas? A wedyn,
fe ddywedaf I ydyw, Iesu di'r brenin, yw brenin y lli, bubble, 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 yw brenin y byd mawr crwn, ac yw brenin ni. Iawn? Pawb dall? Pawb ar ei traed? Diolch yn iawn. Gewch chi fynd I ista. Felly wrth I ni feddwl am Iesu yn y nefoedd, mae'n bwysig I ni gofio bod o'n frenin ar y cyfan. Bod o'n llywodraethu, yn teyrnasu, ac felly pan ydym ni'n siarad efo Iesu, pan ydym ni'n gweddio, bod ni methu gweld Iesu, mae o'n gwrando ar yn gweddio ni. Bod ni ella ddim yn yr un stafell ac o yn llythrenol, mae Iesu ar waith mywydau I bobl trwy'r ysbryd glân, yn caru ni, yn gweithio yn bywydau ni. Ac felly, bod ni methu gweld Iesu, mae'n bwysig I ni gofio bod Iesu ddim yn bell ac wedi anghofio amdano ni. Mae o'n teyrnasu, mae gan fo'r holl awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar, ond hefyd trwy'r ysbryd glân, mae o'n agos ato ni. Ond mae yna fwy I weld yn yr hanes yma, does. Da ni'n clywed am Iesu yn mynd I fyny i'r nefoedd. Yr angylion yn dod, da chi'n cofio, angylion wedi dod pan nath Iesu gael ei eni, a pan nath Iesu atgyfodi yn egluro wrth y disgyblion be oedd yn digwydd. A mae'r angylion yn deud, pam ydych chi'n dal I syllu fyny i'r nefoedd? Bron fel tasan nhw'n deud, come on, da chi'n gwybod beth da chi fod I wneud nesaf? A'r rheswm pam oedd y disgyblion yn gwybod be I wneud nesaf oedd Iesu wedi deud wrthyn nhw. A mi welwn ni be'n union nath Iesu ddeithyn nhw yn yr adnodau cynt eto yn y darlleniad gan Jiwda. Cyn I Iesu fynd I fyny i'r nefoedd o'i blaena nhw, yn adnod 8, mae Iesu'n deud rhywbeth pwysig iawn iawn. Ond, medda Iesu, bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth I chwi ddweud amdana I wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd I gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi fyny i'r awyr neu'r nefoedd o flaen ei llygaid. Oed ta. Be mae Iesu wedi egluro ydy, mae'n deud wrth y disgyblion, dwi isio chi aros lle ydych chi'n Jerusalem ac mi fydd yr ysbryd glân yn dod arnach chi, a munud y byddwch chi wedi derbyn yr ysbryd glân, wedyn mae gennych chi waith pwysig iawn I wneud. Y gwaith o ddeud am Iesu Grist wrth bawb. Oed ta. Mae genna I weithgaredd bach os na reina chi'n barod i'n helpu fi. Mwyn I ni feddwl am be ydy gwaith Cristnogion a sut rydyn ni angen help I wneud o. Fel sydd yn digwydd yn aml pan ydw i'n gofyn I chi wneud gweithgareddau, mae o'n mynd I olygu bod fi'n gorfod rhoi mwgwd dros lygu dreina chi. Okay? Felly, fel hyn mae'n mynd I weithio, am un o'ch chi ddod ymlaen, dwi'n mynd I roi mwgwd dros eich llygyd chi, a wedyn dwi'n mynd I ofyn I bartner ddod ymlaen, a mae'r partner yna yn mynd I weld rhywbeth ac yn gorfod disgrifio y peth yna i'r person hefo mwgwd. Okay? Felly, gai ddau I ddod I ddechrau, un I gael mwgwd a llall I ddisgrifio. Wel, allan gwneud hyn y ben yn hun, sori, achos dwi'n gwybod be ydy'r stwff I gyd. Iawn? Felly, un person I wisgo mwgwd, a person arall I ddisgrifio y pethau
fydda i'n ei ddangos i bawb arall. Unrhyw un? Ti eisiau dod llegs? Oce, ta. Ti eisiau gwisgo mwgwd? Iawn. Oce. Rhaid chdi ddeud y gwir wrtho fi, iawn? Gwneud yn siŵr bod chdi ddim yn gallu gweld dim byd. Ti'n gallu gweld rhywbeth? Na gweud? Oce. Reit, dwi eisiau rhywun i helpu lleicu rwan. Dio? A be dwi eisiau chdi wneud ydy, dwi'n mynd i ddangos y peth i chdi, dwi'n mynd i ddangos y peth i bawb arall. Ti ddim yn cael deud be ydi o, ond ti'n gorfod disgrifio fo i lleicu, iawn? Oce. Iawn, mae pawb wedi weld o. Dwi eisiau ti feddwl, ti eisiau disgrifio heb ddeud yr enw. Iawn? Oce. Siarad i fo lleicu wan i ddisgrifio be di o, a gawn ni weld os di lleicu'n gallu deud be di o. Oce, ti'n barod? Ti'n meddwl yn lleics? Cymeriad ar teledu, ia. Mae'n licio gwisgo oren. Hogan ydy hi. Mae hefo ffrind. O, lleicu. Oeddech chdi'n gallu gweld wan? Ti'n siwr? Oce. Wyt ti... Wan ta, meddwl be nath Llio ddeitha chdi. Mae cymeriad ar teledu. Be oedd y disgrifiad? Mae'n hoffi gwisgo oren. Mae'n hogan hefo ffrind. Hefo ffrindiau. Ti'n gwybod pwy di o? Pwy? Na, nath ni'n gweld ti o teledu ddoe, na ddo. Be arall ti'n ti ddeud amdani? Mae efo gwallt du. Mae efo clip. Neu blodyn. Mae'n siarad Cymraeg. Mae gen i hi ffrind o'r enw Jack a Jook. Ti'n gwybod pwy da ni sôn amdani? Sally Mally! Da iawn. Sbia? Sally Mally, ynda? Reit. Oce, pwy sy'n ddod nesa? Dewch o'na, hydych am Swyl. Cens, ti sy'n dod? Iawn man ta. Ti eisiau fi gael un hawdd neu anodd i chdi? Anodd, oce. Reit. Iawn? Di hwnna? Di gallu gweld? Ia. Oce. Reit, a gai bartnar, da ni'n mynd i gael cynnan ap a cynnan ap, ond mae hyn yn mynd i ddrysu fi'n llwyr rhan. Reit. Felly, dwi'n mynd i roed rhywbeth i chdi ddisgrifio. Iawn? Ti'n gwybod, sam angen i chdi wybod beth yw'r gair amdano fo, jyst disgrifio fo, iawn? Oce, wrth cynnan. Hir, tyllan efo, a mae'n gwneud sŵn. Ti'n gallu meddwl, Cynan? Be fysa chdi... Lle fysa chdi'n defnyddio? Ti'n chwthu mewn iddo fo? Na, dim balŵn. Na. O! Be? Chwiban agos, gei di dynnu. Gei di dynnu, dy fwgwd. Recorder agos iawn iawn, da iawn. Reit. Da ni'n mynd i gael un arall? Rwy'n arall eisiau trio? Na? Go on. Alla i drystio chdi rei fwgwd anna chdi dy hun.
so dy spectols. A dyna di pwynt ti'n gorau gwybod fideo, ti'n just gorau disgrifio fo. Reit, sut wyt ti'n disgrifio hwnna? Mae o'n ddu. Gen fo wyneb llew ar y top. Sgyn ti unrhyw syniad? Mae Simba yn enw llew, ond na. Fysa ti... Er enghraifft, yr un dwytha oedd o'n offeryn. Ydy o'n offeryn cerdd? Ddim yn offeryn cerdd. Na. Ym mha stafell yn y tŷ fysa ti'n meddwl mae hwnna'n cael ei cadw? Na. Ti eisiau fi helpu? Iawn. Mi fysach chdi'n ei weld o mewn swyddfa neu ar y ddesg rhywun? Na. A mae o yn ymwneud â post. Na, fel post, mail, ie. Post sy'n dod drwy letterbox. Disgrifio am eto? Mae'n hoi awr efo, oes? Iawn, oce, tyna'r mwgwd. Ti'n gwybod beth yw hyn? Spatula. Da chi bach yn ifanc i ddall beth yn hwnna? Llia? Ti'n agor llythyrra hefo fo? Ie, na fo. Hwna, ti'n rhaid o mewn yn dy lythyr a ti'n agor o. Iawn? Oedd hwnna'n hawdd neu'n anodd? Really anodd, oedd. Ia, ar bwrpas. Diolch yn iawn? Iawn. Ia, ti'n gallu cael hein mewn ffurf cyllall, ond pwy bynnag nath gael hwn fel anreg i fi ddim yn trwstio fi efo cyllall, so nath nhw'n gael un plastig i fi, efo llew, i agor llythyrra. Anodd ofnadwy i ddisgrifio, anoddach byth pan da chi probably ddim wedi gweld pobl yn agor llythyrra efo pethau fel yma. Ond mae yna bwynt, sori, diolch. Wel, fysa hynny'n gwneud a lot haws. Mae yna bwrpas i'r gweithgaredd. Y bwrpas oedd, mae'n eithriadol o anodd, yn dydi, weithiau, i wybod be ydy rhywbeth. A pan ydyn ni'n meddwl am be oedd Iesu Grist wedi ddeud wrth i ddisgyblion, be nath o ddeud oedd, mi fyddwch chi angen mynd allan i'r holl fyd i fod yn dystion i ddeud pwy ydw i. Ond dydy hwnna ddim yn rhywbeth hawdd i wneud. Achos yn aml, da chi'n trio deud wrth bobl pwy ydy Iesu Grist, pan sgynnu nhw ddim cliw pwy ydy o. Felly be mae Iesu'n dweud ydy, da chi'n mynd gallu gwneud y gwaith yna ar ben eich hun, da chi angen help. Fel oedd Naomi angen chydig bach o help i fi ddeud be oedd o, a hyd yn oed wedyn, oedd o dal yn anodd, dweud. Oeddech chdi'n gwybod be oedd o, oedd y mwgwd ddim yn help. Ond felly mae i Gristnogion, da ni'n cael yn galw i gredu'n Iesu Grist, ac wrth i ni gredu'n Iesu Grist a dod yn ddisgybl iddo fo, da ni'n cael yr ysbryd glân, a mae'r ysbryd glân yn ofnadwy o bwysig, yn allweddol i ni allu mynd allan a deud wrth bobl eraill am pwy ydy Iesu. Deud wrth bobl eraill bod Iesu Grist dal yn fyw, dal yn frenin, a fo ydy'r un da ni'n gorfod trystio yno fo i gael i achub. Wan, pan oedden ni'n chwarae'r gêm, oedd gynnon ni chydig bach o bethau i'w ddeud yn doedd. Felly oedden ni'n gallu sôn am liw, Sally Mally. Oedden ni'n gallu hyd yn oed gwneud sŵn recorder i ddeud, mae hwn yn mynd i fod yn help i ti wybod. Be sydd yn mynd i fod yn help i ni pan da ni eisiau bod yn dystion i Iesu Grist? Be sydd yn mynd i fod yn help i ni pan ydyn ni eisiau deud wrth bobl eraill am Iesu, da chi'n meddwl? Be ydy'r pethau mwyaf pwysig i ni gofio pan da ni eisiau rhannu'r newyddion da am Iesu Grist wrth bobl eraill? Chi'n gallu meddwl? Ydyn ni'n gallu deud rhywbeth am... Wel, os ydyn ni'n deud bod Sally Mally hefo gwallt du a dillad oren,
Ydyn ni'n gallu deud rhywbeth am liw gwallt Iesu Grist? Na. Pam ddim? Achos da ni'n methu weld o. A di hynny ddim yn allweddol, na di. Ydyn ni'n gwybod rhywbeth am ddillad Iesu Grist? Wel, mae yna rei disgrifiadau yn datguddiad, ond nawn ni ddod at hynny rhywbryd eto. Ond rwan, da ni ddim angen deud wrth bobl dyma sut mae Iesu Grist yn edrych, ydyn? Anna? Deud eto, sori? Da. Yr hyn sydd yn bwysig ydy bod ni'n gallu deud beth sydd yn wir am Iesu Grist, ynddo? Achos mae gynnon ni'r Beibl sydd wedi deud yr llwythi o hanesion yna am Iesu. A mae Paul, un o'r bobl oedd yn ddisgyblion ac yn apostolion i Iesu Grist, mae o wedi rhoi crynodeb bach i ni o'r hyn sydd yn allweddol wrth i ni drio deud wrth bobl arall pwy ydy Iesu Grist a be mae Iesu Grist wedi wneud. Dyma yr adnodau yn 1 Corinthiaid 15, dwi'n meddwl, sydd ar y sgrin. Os dyn nhw'n gallu dod fyny? Dyma sut mae Paul wrth sôn am y newyddion da am Iesu Grist yn crynhoi. Mae'n deud fel hyn. Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais i, gwrandwch, i Grist farw dros ein pechoda ni, felly'r newyddion da ydy bod Iesu Grist wedi mynd i'r groes a marw am bob peth da ni wedi gwneud sy'n brifo Duw, sydd yn brifo pobl eraill yn torri rheola Duw. Mae Crist wedi marw dros ein pechoda i ni, yn ôl yr ysgrythurau, yn ôl be mae'r Beibl wedi dweud. Bod Iesu Grist wedi cael ei gladdu, felly nath o farw go iawn, nath o gael ei gladdu yn yr ogof, da chi'n cofio yn y bedd, ac yna bod Iesu wedi dod yn ôl ar y trydydd dydd, bod o wedi atgyfodi fel yr oedd y Beibl yn deud, yn ôl yr ysgrythurau, ac iddo gael ei weld, ac iddo ymddangos i Cephas, Pedr, ac yna i'r 12 disgybl. Pan ydyn ni'n meddwl am yr gwaith mae Duw yn ei roed i ni i fod yn dystion i Iesu Grist, i siarad am Iesu Grist, yn gyntaf mae rhaid ni gofio bod yr ysbryd glân yn allweddol, mwyn rhoi nerth i ni, mwyn rhoi doethineb i ni i wybod be i ddeud. A hefyd, yr hyn sy'n allweddol ydy cofio beth sydd yn wir am Iesu Grist. Bod o wedi marw am yn pechoda ni mwyn rhoi maddeuant. Bod o wedi marw go iawn am yr holl ddrygioni da chi a finna'n heiddi cael yn cosbi amdanyn nhw. Ond dim marwolaeth Iesu di diwedd y stori, bod o wedi dod yn ôl yn fyw o'r bedd. A bod yna lwythi o bobl wedi weld o Pedr, y 12 apostol, a wedyn mae'r adnodau wedyn yn dweud a hyd yn oed dros 500 o bobl. Felly dim stori ffug ydy'r stori am Iesu Grist. Dim rhyw fath o chwedl mae pobl wedi gwneud fyny, mae o'n hanes, mae o'n wirionedd, a da ni eisiau deud hynny wrth bobl eraill. Ond mae yna fwy yn does. A da ni'n gallu deud, nid rhywbeth na ddigwydd filoedd o flynyddoedd yn ôl, a wedyn does na'n byd i digwydd, mae Iesu'n fyw heddiw. Da ni'n gwybod bod o yn y nefoedd a bod o'n barod i'n caru ni. Hyd yn oed os da ni wedi gwneud pethau ofnadwy, dim ond i ni droi ato fo, deud sori a deud dwi eisiau trystio yna ti. Mae Iesu yn derbyn ni bod ni'n bechaduriaid. A dyna'r gwaith sydd gan Gristnogion i wneud, a mae'n waith anodd. Da ni angen help yr ysbryd glân i roi nerth i ni ac i'n helpu ni i wybod be i ddeud. I wybod be i beidio i ddeud weithiau. Os ydy rhywun yn drist, os ydy rhywun yn ansicr, os ydy rhywun ddim yn gwybod lot am Iesu Grist, mae'r ysbryd glân yn helpu ni wrth i ni ella roi Beibl iddyn nhw neu egluro'r Beibl iddyn nhw sylweddoli dros nhw eu hunain bod Iesu yn wir. Ond da ni ddim yn mynd i orffan yn fanna. Achos be nath Iesu ddeud oedd bod yr ysbryd glân yn mynd i ddod arnyn nhw ac yn mynd i roi nerth i'r disgyblion i fod yn dystion i ddweud wrth bobl ym mhob man. Ac mae adnod 8 Actau 1 yn deud yn Jerusalem, Judea, Samaria a'r drwy'r byd i gyd. Wan, os na i ddangos y map i chi, mae'r hanes da ni wedi glywed. Beth i? Dwi'n dod at y glwad yn munud yn. Mae'r hanes da ni wedi glywed o Actau 1 bore yma, oedd Iesu wrth ymyl Jerusalem hefo'i ddisgyblion pan gafodd o'i godi fyny i'r nefoedd. Felly mae Jerusalem, welwch chi y dot mawr yn y canol, Jerusalem,
Judea ydy'r ardal lle mae Jerusalem, a wedyn Samaria yn y top. Felly be mae Iesu'n dweud ydy y bydd y disgyblion oedd yn cychwyn yn Jerusalem yn mynd allan ac allan ac allan i ardal fwy a fwy eang. A da ni yma bore yma yn brawf bod be nath Iesu Grist ddeud wedi gweithio. Achos da ni ddim yn Jerusalem, da ni ddim yn Judea, nac yn Samaria. Lle da ni bore yma? Cymru, Bangor, de. Felly mae'r Efengyl, mae yna dystion i Iesu Grist wedi dod ar Efengyl o Jerusalem i Rufain, da ni'n clywed am hynny yn y Testament Newydd, a hyd yn oed i Gymru, fes bod ni bore yma yn gallu addoli Duw a charu Iesu Grist, achos bod y gwaith yma wedi parhau. Ond mae'r gwaith eto i wneud gyda ni, os da ni'n credu yn Iesu Grist bore yma, da ni'n cael yn galw i wneud yr un peth ar 12 disgwyl cyntaf. Da ni isio mynd ar newyddion da am Iesu Grist allan hefyd. Wrth yn ffrindiau, wrth yn teulu, mae yna rei ohono ni sydd yn gysylltiedig ar eglwys wedi mynd i wledydd gwahanol, i yr Eidal, i Werddon ac ymhellach hyd yn oed na hynny. Felly be da ni'n mynd i wneud rwan ydy da ni yn mynd i weddio bod yr ysbryd glân yn gweithio yn ein plith ni i'n helpu ni gael nerth i sôn am Iesu Grist. Ond hefyd, da ni'n mynd i weddio am wledydd ar draws y byd. Felly, dyna lle da ni'n dod at y glob. Ella bod o bach yn anheg gofyn i chi enwi gwledydd, ond be allwch chi wneud ydy dod i'r ffrynt a pwyntio at wledydd, iawn? Felly, os na i gael 2 neu 3 o'na chi sydd ella heb ddod yn barod, gech chi bwyntio at un o'r gwledydd yn y glob, a wedyn nawn ni gynnwys y gwledydd yna yn ein gweddian, iawn? Oce? Pwy eisiau dod i bwyntio at un o'r gwledydd? Ie, Anna, ti gyntaf? A na i wneud o'i fynd rownd a rownd, felly diolch gwahaniaeth. Pa un wyt ti bwyntio? Ti be? Geidri, os ti eisiau? Ti barod? Mae hwn bach o brawf ar pa mor dda dwi'n gallu darllen sgrimen fach. Ti eisiau fi sbinio fo? Neu ti eisiau dewis yn ofalus? Africa. Hold on. Ie, Africa. Iawn. Gret, diolch i ti. Sori nawr, chi eisiau dod i ddewis yn arall? Gydan, ti? A wedyn, da ni'n mynd i ofyn i Dduw fod ar waith yn helpu ni a helpu Cristnogion ar draws y byd. Ti eisiau fi sbinio fo neu ti eisiau dewis yn ofalus? Lle da ni dweud? O, hwnna. USA neu America. Un bach arall? Ie? Ti eisiau fi droio? O, mae gen ti wlad mewn golwg. Gwlad mewn golwg? Gwlad Belg? Oce? Iawn? Oce. Felly, da ni'n mynd i gael amser rwan i ofyn i Dduw yn helpu ni, Cristnogion, i wneud y gwaith yma o rhannu'r newyddion da sôn am Iesu Grist yng Nghymru, ym Mangor, yn Sir Fôn, lle bynnag da ni'n byw, a wedyn da ni'n mynd i festyn o allan yn union fel oedd Iesu'n deud. Nid i Jerusalem, Judea, Samaria, o meddwl am y byd i gyd, iawn? Felly dewch i ni gael amser i weddio efo'n gilydd. O Dduw, da ni yn diolch am Iesu Grist bore yma. Yn diolch bod o wedi dod o'r nefoedd i'r byd yn fabi bach, bod o wedi dysgu ni, bod o wedi profi dioddefaint a bod o wedi marw ar y groes yn lle ni. Da ni diolch am y cariad oedd wedi golygu bod Iesu wedi bod yn barod gwneud y cyfan mwyn i ni gael cymod, mwyn i ni gael dod yn ffrindiau hefo fo a cael yn derbyn yn blant i Dduw am byth, achos bod o wedi talu'r pris drosom ni. A da ni diolch am atgyfodiad Iesu Grist, am y ffaith bod o wedi codi yn fyw, wedi cael o gora ar y farwolaeth. Fel y gall pob Gristion wrth drystio'n Iesu Grist wybod, hyd yn oed os ydym ni'n marw, mae gennym ni fywyd am byth hefo Iesu Grist. Diolch na chdi Arglwydd Dduw sydd wedi trefnu y cyfan. A da ni'n gweddio bore yma y byddwn ni'n cofio bod Iesu yn fyw heddiw yn y nefoedd, bod o wedi cael ei esgyn i fyny at ti, a bod o yno'n teyrnasu cyn dod yn ôl rhyw ddydd i wneud pob peth yn iawn
i farnu, byw ar meirw, ac i ddod i deyrnasu mewn ffordd lle bydd pob glin yn plygu iddo fo. Arglwydd, da ni'n gweddio felly, fel yr ydym ni wedi clywed, da ni'n gweddio am nerth dysbryd glân di, i ni sydd yn credu allu bod yn dystion i'r arglwydd Iesu. Da ni'n gofyn dy faddeuant di, arglwydd bod ni'n gallu bod yn swyl neu'n amharod iawn i wneud hynny. Dyna pam da ni angen nerth dysbryd di. I ddeud wrth yn ffrindiau yn yr ysgol, i ddeud wrth yn cydweithwyr yn y gwaith, i rannu hefo teulu a ffrindiau i ddeud mi wyt ti arglwydd Iesu yn fyw. Mi wyt ti wedi marw, wedi atgyfodi, a mae yna newyddion da i bawb sydd yn barod i ddod a trystio yno ti. Felly nid i fod ar waith yn plith ni aelodau Capel y Ffynnon. Nid i roi ysbryd glân i weithio'n rymus ymhlith Cristnogion ledled Cymru, lle bynnag maen nhw'n byw. I rannu be mae'r Beibl yn ei ddeud amdano ti, Iesu. Pwy wyt ti? Dy fod ti yn dduw ac yn ddyn sydd yn caru ni. Does na neb yn gallu gofalu ac yn anhachub ni o'n i bai amdano ti. Arglwydd, da ni hefyd yn gweddio am dy bobl di yn Lloegr, yn yr Alban, yn Werddon. Da ni'n gweddio am Gristnogion yn Wlad Belg. Arglwydd, neu di fod ar waith yn yr eglwysi yn yr rhan honno'r byd. Fel y bydd pobl sydd ddim wedi clywed am Iesu Grist yn gweld sut mae dy bobl di yn byw i bywydau, yn clywed y newyddion da wrth i'r Beibl gael i bregethu. A da ni'n gweddio y bydd na bobl o'r newydd yn dod i gredu yn y ti. Da ni yn gofyn yr un peth am Wlad America, yr Unol Daleithiau'r USA. Da ni'n gwybod bod yna bobl i ti yn byw yn y rhan honno'r byd, a da ni'n gofyn y byddi di ar waith trwyddyn nhw. Arglwydd y byddi di trwy dysbryd glân yn ei galluogi nhw i rannu'r newyddion da ac i ddangos bod nhw hefyd yn credu yn o ti arglwydd Iesu, yn y ffordd maen nhw'n byw i bywydau. Da ni diolch arglwydd y bydd na ddwy o America yn dod drosodd ato ni mewn chydig wythnosa ac yn gofyn defendith di ar yr ymweliad yna a'n ffrindiau ni o Oklahoma. Ac yn ola arglwydd, da ni'n gweddio am dy waith di yng nghyfandir Affrica. Eto, da ni'n gwybod bod yna filiynau o bobl yn dygaru di yn yr rhan honno'r byd, ond da ni'n gwybod bod yna wrthwynebiad hefyd. Bod yna nifer o ardaloedd lle mae hi'n beryg i bobl ddeud dwi'n credu yn Iesu Grist. Felly da ni'n gweddio arglwydd y bydd ysbryd di yn rhoi cysur, yn rhoi gobaith a nerth i dy bobl di yn Affrica i barhau i rannu'r newyddion da. I sefyll yn gadarn yng ngwyneb pob erledigaeth. Clyw yn gweddi ni, arglwydd. Diolch i ti bod yr holl fyd yn dod o dan awdurdod Iesu Grist. Bod dim angen i ni ofni, bod dim angen i ni fod a chywilydd neu'n swyl gweitha unrhyw ddioddeffaint neu gwrthwynebiad fydd yn dod i'n rhan ni. Da ni'n gofyn y byddi di arglwydd Iesu yn dy nefoedd yn parhau i weddio drosom ni, i nerthu ni, i fod ar waith yn bywydau ni trwy'r ysbryd. Clyw yn gweddi ni, a bendithio ni rwan, wrth i ni ofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Felly, da ni wedi clywed lle mae Iesu yn y nefoedd. Da ni wedi clywed pwy ydy Iesu, y brenin sydd ar i orsedd yn teyrnasu. Da ni wedi clywed be di'n gwaith ni. Da ni sydd wedi credu'n Iesu Grist yn dibynnu ar yr ysbryd glân i rannu'r newyddion da, a da ni yn gweddio bydd Duw yn gwneud y gwaith hwnnw trwy'r byd i gyd, fel bod y newyddion da am Iesu yn cael ei gyhoeddi yn Judea, Samaria, hyd eithaf y ddeiar, a bod ni fel Cristnogion yn rhan o'r gwaith arbennig hwnnw trwy nerth yr ysbryd. Diolch i chi gyd am yn helpu fi. Gobeithio bod chi wedi cael bendith. Da ni'n mynd i orffan yn canu mawl i Iesu Grist y gwaredwr ac yn diolch iddo fo am be mae wedi wneud ac yn edrach ymlaen i'r dydd hwnnw pan gawn ni weld Iesu eto rhyw ddydd. Felly'r geiriad di, mae un waredwr, neu achubwr, Iesu Grist fab Duw, werthfawr oen ei dad Meseia, sanctaidd sanctaidd Duw, diolch o dad nefol am ddanfon Crist i'n byd, a gadael dysbryd glân i'n harwain ni o hyd.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.